Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 10 Mars. Nou ava bann gran tit pour konmanse. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante i dir ki Sesel i parmi bann pei Lafrik ki pli byen prepare pour detekte e reazir si okenn ka viris korona i ariv dan pei. Minister Lafanmir i anons lentansyon pour ranplas saler paran ki vey zot zanfan dezabilite par en allowance ki pli o, me i annan serten konsern parmi bann paran. Lazans Proteksyon Sosyal i dir ki i pou kout zot anviron 14 milyon roupi an plis par lannen pour sa lasistans 750 roupi pour pey servis vey zanfan ki Prezidan in anonse. Lasanble Nasyonal pa reisi ganny sa de tyer sipor ki neseser pour reanvoy prozedlwa lo Planning kot Prezidan pour laprouvasyon. E aletranze, Prezidan Sinwa i vizit Wuhan, lavil kot coronavirus COVID-19 ti konmanse, e anonse ki sitiasyon coronavirus i aprezan anba kontrol dan sa pei. Nou ava bann nouvel an detay aprezan. Sesel i enn bann pei ki pli byen prepare dan Lafrik pour detekte e reazir si okenn ka viris korona, COVID-19, i ariv dan pei. Se reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, Dokter Tenin Gakuru, ki'n dir sa pandan diskisyon avek Prezidan Danny Faure, State House, bomaten. Dokter Gakuru in dir ki aprezan plis lanfaz i merit ganny mete lo fason pour anpes sa maladi propaze. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante ki reste isi, Dokter Tenin Gakuru, in dir ki Sesel in fer en travay remarkab dan zefor pour detekte e reazir si maladi coronavirus, koni konman COVID-19, i ariv dan pei. In dir ki avek Lerop antye ki'n raport bann ka lenfeksyon e serten pei Lafrik ki pe konmans raport zot bann premye ka, i evidan ki sa maladi pe apros Sesel, alors i neseser ki aprezan plis lanfaz i ganny mete lo fason pour anpes sa maladi propaze, ki prosen letap apre deteksyon e reazir. The country has done pretty well, and part of that was, for example, initially all African countries except two didn't have the ability to test. In the last one month, most of them can test, and one of the first one was Seychelles. And why Seychelles was one of the first ones was because we already have very good capacity in the country. So all they needed was reagents and training, and that has happened. So Seychelles is in the forefront right now of those. And trainings have been going on. You are aware that isolation facilities have been set aside and many other things. So we are going on with more of the other capacity building. So it's not because really there are gaps, but it's what is required to ensure if we had a case, what is very important is containment. Even if we had one or two cases, because you may not prevent a case coming in Seychelles or us identifying a case within Seychelles. What matters is containment, making sure that we have all the contacts and we reach them, et cetera. That's what we recommend. Dokter Gakuru in konfirmen ki Sesel i pare si sa maladi i ariv dan pei. I azoute ki si sitiasyon i vin pli grav lo nivo mondyal, WHO i annan prosedir an plas pour asiste tou pei pour fer sir ki zot ganny komodite neseser. We have a number of scenarios for the country and we have adequate capacity for those scenarios. Secondly, in the event the system is overwhelmed, we are able to quickly send the samples to neighboring countries, and we have almost all our neighboring countries have capacity. So that's one area we're not worried about. So we normally have mitigation and we have SOPs, standard operating procedures globally, not just for Seychelles. If that eventually occurs, we are ready to kick in, and very rapidly. To an example, Iran, that we were able to get a special plane and move from Dubai to Iran with a very big team. So yes, we have at global level and also regional level SOPs. We've not reached that, but it can be triggered at a very short notice. Dokter Gakuru i azoute ki WHO i pa zanmen rekomande pour ferm airport e por akoz i kapab afekte en pei en kantite. Okontrer, sa lorganizasyon i rekomann ranforsman sirveyans pour detekte sa maladi pour kapab reazir pli vit posib e met li anba kontrol. Zisteman, Dokter Gakuru in diskit lo sa size avek Prezidan Danny Faure State House, dan kapasite Prezidan konman Minis pour Lasante e Sef Deta ki responsab bann loperasyon dirzans letan i annan kriz dan pei. Minister Lafanmir in propoz en allowance olye ki saler pour bann paran ki okip zot zanfan dezabilite zot menm. Sa allowance i ekspekte plis ki zot saler carer, me malgre sa i annan serten konsern. Bomaten, bann paran ti zwenn avek lotorite pour donn zot pwennvi lo sa sizesyon. Sa propozisyon i vin la ki Minister Lafanmir e Lazans pour Proteksyon Sosyal i oule amelyor son servis ki pe ofer bann paran ki annan zanfan ek dezabilite. Zot santi ki menm si i pa lobligasyon gouvernman pour pey en paran pour okip son zanfan, sa bann paran i merit en meyer sipor finansyel ki pou soulaz zot, vi ki zot travay 24 lo 24 toulezour ek zot zanfan. Aktyelman, i annan anviron 300 paran ki okip zot zanfan dezabilite zot menm e zot pe ganny saler en carer ki 6633 roupi 47 sou. Sef Egzekitif Lazans Proteksyon Sosyal, Marcus Simeon, i dir ki Minister Lafanmir pe mazin ranplas sa saler par en allowance ki plis ki sa saler e zot pou kontinyen benefisye avek en 13yenm mwan allowance. Dan plas apel li en saler ki nou pe pey en carer, nou dir nou azout en allowance avek benefis sa zanfan oubyen sa zenn adilt ki pe viv avek dezabilite. Koumsa sa dimoun ki pe viv avek dezabilite, li kapab servi son allowance, i dir, mon pey mon allowance, in a way thinking, la mon donn mon manman, i donn mon sa, konmsi i donn en soutyen mon manman pour donn mon sa swen. Oubyen, i kapab, demen sa manman i dir, ok, manman, mon anvi al travay, mon a pran sa allowance, mon a rod en lot dimoun, i kapab nenport ki dimoun, i a vin donn sa swen osi. Konmsi en allowance ki link, ki free up posibilite ki sa bann fanmir kapab fer avek pour ede donn sa swen sa dimoun ki pe viv dezabilite. Bokou paran ti konsernen avek sa size e pli gran konsern se eski sa allowance pou permet zot ganny en loan, sirtou pour amelyor zot lakour, pour fasilit bezwen zot zanfan ek dezabilite. Kekfwa ou annan en pti baba, ou annan en lakaz, anmezir ki grandi ou bezwen fer reparasyon dan ou lakaz. Tousala ou ti dan ou pos sa. Be omwen bann lezot pei la, letan pou fer devlopman dan ou lakaz pour amelyor byennet sa dezabilite la, i annan bann dimoun ki vin vizite pour vin gete, lasanm tanzantan ou bezwen refer. Akoz sa bann dimoun i grandi, i grosi. Alor osi sa mon krwar i ti ava en led. Sa bann keksoz ki nou pe diskite ozordi, i enn bann pwen ki'n sorti, se ki gouvernman i annan lezot fasilite, bann, parey labank gouvernman, HFC, ki la pour donn sipor dimoun. Alor, ler nou fer okenn polisi, nou bezwen fer sir ki marye avek bann lezot sipor ki an plas. Si nou pe dir, nou pe donn en allowance ki pou, lide se ki pou pli o ki en saler en carer, akoz i pa pou benefisye ek bann lezot benefis ki en carer i gannyen, me ki pou o, ki pou allow sa dimoun pour access bann lezot servis atraver bann labank gouvernman, HFC, Nouvobanq, Savings Bank. Sa rankont konsiltativ ti osi adres lezot konsern tel ki mank kapasite resours imen ki travay ek zanfan dezabilite e entegrasyon sa bann zanfan dan lavi sosyal. Sa ti osi resorti dan rapor en group eksper reyonnen ki ti vin vizit bann lekol kot i annan bann zanfan ek dezabilite lannen pase. Minis Larue i dir ki zot ekspekte annan en premye group reyonnen ki pou vin donn formasyon an Avril, me sa pa ankor konfirmen la ki lepidemi viris korona i ankor aktiv. Nou napa ase resours imen kalifye pour kapab fer sa bann travay. Sa bann dimoun pe fer, me zot mank zot serten skills. E de la, byensir, nou pou organiz bann progranm training. Training pour bann travayer ki deza la e osi fer serten rekritman nouvo travayer ki ti a kontan travay e anmenmtan sa bann nouvo osi, zot ganny training avek sa bann dimoun. Nou pe ekspekte bann dimoun sorti La Réunion, enn oubyen de zot pou vini, nou ti'n propoz zot an Avril, nou pa konnen prezan, parey mon'n dir, tou depan ki mannyer keksoz i marse. Nou pa'n demann training zis pour bann personnel. Nou'n demann osi training pour nou bann paran osi. Minister Lafanmir pe osi envit sekter prive pour donn koudmen dan devlopman sa bann zanfan. Ozordi, mon piti in fini son training, i annan 18 mwan, in fer training, mon war mon zanfan kot mwan, pour 7 mwan, i pe asize, san travay, napa ni en follow up, mon pe monte desann, mon piti avek larm dan son lizye toulezour. I pa pe reisi ganny en louvraz pour li travay. Mwan konman en paran, mon santi sa i vreman fer mal pour mwan. Minister Lafanmir i dir ki lopinyon bann paran i enportan e ki zot pou al konsider bann propozisyon. E nou reste touzour lo size bann zanfan, parey Prezidan Danny Faure ti anonse dan diskour Leta Lanasyon, apartir mwan prosen, gouvernman pou fer en kontribisyon 750 roupi pou pey daycare bann zanfan ki dan bann daycare oubyen servis childminding ki anrezistre. Lazans Proteksyon Sosyal i dir ki sa pou kout zot en pe plis ki 20 milyon roupi par an pou ofer sa lasistans. Lo son kote, Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, i dir ki sa mezir i ava ankouraz plis paran pou plas zot zanfan dan sa bann servis ki esansyel pour devlopman zot zanfan. Avek anviron 1500 zanfan ki ne Sesel par an, Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i dir ki devret annan kat zenerasyon aze ant 0 a 4 an ki bezwen swen ptit anfans e ki fer en total anviron 6000 zot an tou. Me an realite, i annan selman anviron 2000 zanfan, apepre en tyer selman, ki pe ganny akse avek sa bann servis ki anrezistre. Ziska lafen mwan pase, ti annan 80 servis childminding ki'n anrezistre avek Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, ICD, ladan wit i lo Praslin e kat La Digue. Zot pran en total 670 zanfan depi 4 mwan an montan. Bann daycare par kont, zot anrezistre avek Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Ankor, ziska lafen Fevriye, ti annan 28, ki enkli de lo Praslin e de La Digue. Zot pran en total 1323 zanfan. Deza ti annan anviron 700 zanfan ki ti pe ganny lasistans welfare, en sonm 500 roupi sakenn, ki al direkteman anver peyman daycare. Sa ti pe kout Lazans Proteksyon Sosyal anviron 6 a 7 milyon roupi par an. La ki apartir mwan prosen, tou zanfan daycare e bann ki dan servis childminding ki'n anrezistre pou ganny sakenn 750 roupi ki pou touzour al anver peyman daycare, sa servis i zis pour zanfan Seselwa. Nou ekspekte ki pou kout gouvernman apepre 14 milyon roupi an plis pour sa lannen. Nou ti annan en bidze 6.5 milyon roupi pour konmans avek. So, azout a 14 milyon, i fer li en pti pe par lao 20 milyon roupi pour koute sa lannen. Of course, sa i pou sorti dan kof gouvernman, atraver Minister Finans, pou fer le neseser pour nou ganny sa bidze. Rezon det i pa larzan, i pou fer sir ki sa bann zanfan i ganny bon konmansman dan lavi, e ler ou ganny bon konmansman, of course, demen bann benefis i akimile as and when zot grandi. Par kont, ICD i dir ki annan en senkantenn lezot servis childminding, enkli set Praslin e de La Digue, ki zot propriyeter in fini ganny formasyon, me pa ankor anrezistre, oubyen lezot ki ankor pe swiv formasyon. Sa bann landrwa ki anrezistre avek swa Minister Ledikasyon ouswa ICD, i annan bann standar ki'n ganny met an plas, parey Prezidan ti fer, ti anonse dan son ladres SONA. Sa desizyon osi tou i anliny avek vizyon 2033 e osi tou stratezi plan devlopman Sesel, ki fek lanse pa tro lontan par Minister Finans, e osi tou i anliny avek polisi pour swen, lasante, ledikasyon e devlopman ptit anfans, ki tou bann zanfan i ganny menm sans, menm loportinite, e ki zot osi tou devlop byen, e ki zot ganny sa bon preparasyon pour zot kapab konmans letid pli formel pli tar. Dapre bann regilater, pri pour bann servis childminding aktyelman i varye ant 800 a 1800 roupi. Kanta pri daycare i konmans depi 1000 roupi an montan, e Minister Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen i dir ki zot pa konnen ki pri pli o ki bann daycare pe sarze. Annefe, bann regilater i dir ki zot napa okenn kontrol lo pri sa bann servis. Konman regilater, nou asire ki daycare i anrezistre, i meet bann minimum standar ki annan pour zot operate konman en daycare. Me nou pa'n zanmen, depi ler sa loperasyon i on, regulate fees ki zot sarze. Nou swete bann daycare ki zot pri deza la, pa fer monte. Sa ki nou swete. Bann servis daycare childminding ki pa ankor anrezistre pe ganny ankouraze pour fer li avan le 31 Desanm sa lannen pour kapab benefisye avek sa 750 roupi. Sa i akoz sa lasistans 500 roupi ki menm zanfan ki zot swen pa'n anrezistre pe resevwar aktyelman pou arete lafen lannen. Par kont, i osi annan lezot zanfan Seselwa ki dan group laz ki kalifye pour sa lasistans, me ki dan bann lekol e lenstitisyon prive. Zot, nou pou meet zot endividyelman as of next week e son semenn apre, pour nou kapab sansibiliz zot lo la, epi osi pour nou konnen ki kantite zanfan dan sa laz ki kot zot lekol, pour zot osi tou kapab benefisye avek sa laz. Akoz i across the board. Se bann operater daycare e childminder ki pou responsab pour anrezistre zanfan avek ASP, e peyman pou fer direkteman avek sa bann servis. E bann regilater daycare ek servis childminding ti osi koz lo lenportans pour annan en bon kontra ant paran ek servis vey zanfan. Sa par egzanp pour defini bann lenstans kot paran pa pou bezwen pey fre sa bann servis oubyen zot kapab pey parsyelman. Legzanp, parey ler daycare i fermen, ler zanfan i reste lopital, oubyen ler paran i pran konze pour swa reste avek zanfan oubyen vwayaz avek zanfan aletranze. Bann regilater i dir ki zot in resevwar plizyer konplent lo sa bann size dan lepase. Pour sa, i en laranzman ki annan ant daycare avek sa paran. Now, sa i bann kestyon ki vin enportan, la ki nou pe move lo en nivo lanpler, latransparans, fer sir dokiman i kler, ki arive si ou'n pey pour zanfan pour en mwan, apre ou tir ou zanfan. Sa i bezwen kler upfront. Oubyen ou pa la pour sa peryod, me selman ou'n anrezistre ou lopital. Ki arive? Tou sa i bann pwen operasyonnel ki bezwen la avek sa bann nouvo mezir ki pe vini, fer sir i tre kler pour tou dimoun, paran e operater. Pli boner nou ti vwar ki mannyer Sesel i parmi bann pei Lafrik ki pli byen prepare pour lit kont viris korona si i ariv dan pei. Ziska prezan, napa viris korona ki'n detekte isi, me malgre sa, i paret ki popilasyon pe pran bann prekosyon pour anpese ki zot ganny enfekte. Parey enn nou lekip ti dekouver, dezenfektan dan bann magazen e farmasi atraver pei i tre rar. Avek sa lepidemi viris COVID-19 ki pe afekte bokou pei e osi met nou a risk, i paret ki popilasyon i tre konsernen e pe pran konsey ki Lazans Swen Lasante Piblik pe donnen pour ede anpes zot atrap sa viris. Swivan konsey pour servi otan ki posib bann dezenfektan, ozordi sa prodwi in rar dan pei. Apremidi, letan nou ti pas kot farmasi Good Life Mont Fleuri, travayer ti pe met ankor sanitizer lo letazer akoz prodwi ti pe al tre vit. Dokter Jivan, propriyeter sa farmasi, in dir zot napa en gran kantite sa bann dezenfektan ki reste, e la zot pa pe vann plis ki de boutey par personn. In osi dir ki la zot pa pe vann sanitizer avek lotel ki normalman aste an gran kantite. Dan lavil, kot farmasi Dokter Moorthy, Life Care, dan batiman Unity House, ti napa ni enn. E la nou ti aprann ki dimoun in vin aste an gran kantite e menm par karton. Kanta farmasi Behram dan Orion Mall, sa ki reste i zis sa ki son travayer pe servi. Propriyeter sa farmasi in dir ki zot pe fer vin ankor en pe, me zot pa sir zot pou gannyen, vi ki bann stok sa prodwi e mask in epwize dan plizyer pei. Msye Behram in osi fer remarke ki zot in osi vann en kantite mask. I byen ki sanitizer pe ganny byen aplike lo lanmen, me fodre ki manm piblik an zeneral i reste konsyan ki zot pa devret met zot lekor a risk e kontinyen pran bann lezot mezir prekosyon. Lasanble Nasyonal in rekonmans deba lo proze de lwa Kod Sivil. Zot ti konmans deba lo sa size depi lannen pase. Me avan sa, Lasanble ti abord proze de lwa Physical Planning ki zot ti aprouve lannen pase e ki Prezidan Danny Faure in refize sinyen. Sa proze de lwa Physical Planning Bill ti ganny aprouve an Out lannen pase, avek lamannman sorti lo kote lopozisyon. Me Prezidan Faure zanmen in siny sa lalwa. In fer retourn li kot Lasanble avek son rezon pour son desizyon, parey i sipoze fer. Chairman Bills Committee ti lir sa deklarasyon Prezidan. Section 9(1)(a) of the Physical Planning Bill there requires that the chairperson and seven members of the board of the Planning Authority be appointed on the recommendation of the Constitutional Appointments Authority, CAA parey nou apel li. The members of the board of the Planning Authority are not constitutional appointees. The appointments are made by the executive. The functioning of the Planning Authority is subject to auditing and to such oversight as may be exercised by the legislature in accordance with the Constitution. Pwen. Sa se rezon Prezidan. Dirizan lopozisyon ki ti pran laparol toudswit apre, ti demande oli lozik dan desizyon Prezidan Faure. In dir ki dan serten lalwa kot CAA i zwe en rol, Prezidan Faure in aprouve, menm si se pa bann lapwentman konstitisyonnel. E pour sa enn, konsernan bann manm Board Planning, i pa oule aprouve. Dirizan lopozisyon ti azoute ki i ti a konpran si, par egzanp, Prezidan ti'n dir ki serten pwen dan sa prozedlwa pa konstitisyonnel. Mon ti ava kontan zis met lo rikord ki pour dir sa bann rezon ki Prezidan in donnen, i pa vreman valab pour sa bann rezon swivan. I dir ki seksyon 9(1), sa ki chairperson avek members of the board shall be appointed on the recommendation of the Appointments Authority, CAA. E i dir ki the members of the board of the Planning Authority are not constitutional appointees. Mon ti ava kontan zis note ki pour dir nou'n servi CAA pour, dan bann lezot lenstans, pour zot swazir bann dimoun ki pa constitutional appointees pour ki Legzekitiv, atraver Prezidan, apre sa i ganny nonmen. E la, mon ti ava kontan spesifikman mansyonn Truth and National Reconciliation Commission. So, i deza annan presedans kot CAA i swazir bann dimoun ki apre zot fer rekomandasyon avek Prezidan e li i fer sa lapwentman final. Alors, sa premye pwen ki i pe dir la, i pa bon. Dezyenm pwen ki in fer resorti, i dir, "The functioning of the Planning Authority is subject to auditing and to such oversight as may be exercised by the legislature in accordance with the Constitution." Be, ankor enn fwa, nou war kot dan sa menm lalwa Truth and National Reconciliation, nou'n mete ki pour dir ki mannyer zot auditing pou ganny fer, e ki zot auditing pou ganny fer par Auditor General. Largiman Msye Ramkalawan pa ti ase pour konvenk bann manm parti US, e an partikilye Sebastien Pillay, ki ti dir legzanp ki Msye Ramkalawan in donnen i enkonparab. Nou pa kapab melanz diven avek delo e konpar Planning Authority avek Truth and Reconciliation. I de diferan ambit, i de diferan keksoz. Nou pa kapab konpar Planning Authority avek SBC. I de diferan ambit, i de diferan keksoz. Toulede, TNRA, TRNUC e SBC, i bezwen annan serten lotonomi, serten lendepandans ki ganny egzerse anba lafason ki bann lapwentman i ganny fer pour asire ki persepsyon piblik anver latransparans e persepsyon ki sa bann lotorite konsernen pour fer zot louvraz dan en fason kler, i ganny mentenir par lefe ki ou annan en nivo ki ede pour swazir bann dimoun ki form parti sa de antite. Nou bezwen aksepte osi pour dir anba fonksyon Legzekitiv, i pou annan bann antite ki bezwen sa ki ou apel en devolved autonomy. Savedir lotonomi pour zot fer bann aksyon. E se la kot CAA i antre pour li ede dan bann lapwentman. Nou kapab koz lo ACCS, nou kapab koz lo lezot bodies ki annan en fonksyon spesifik, me ki pa en fonksyon egzekisyon ki egziste anba rol ki Legzekitiv. Mon ti a kontan ki Lasanble i not se a lartik 66 nou Konstitisyon. Lartik 66 nou Konstitisyon i donn Prezidan Larepiblik as head of state sa rol egzekitiv. Sa rol egzekitiv bezwen ganny egzerse par bann antite ki Prezidan li menm i met an plas pour asire ki kapab fer travay ki fer. Sa ki'n arive ek sa lamannman ki nou'n propoze dan sa lalwa, i retir sa rol egzekitiv, i retir sa rol egzekisyon dan Planning Authority, par fer ki bann dimoun ki sipoze lo sa board, i pa pou kapab vin lo sa board par lesans ki nou pa'n spesifye lekel sa bann dimoun ki vin lo sa board parey lalwa ti pe fer. E nou les sa dan en fason ouver. Pour fini kont, ti annan en vot pour reanvoy sa Bill kot Prezidan. Me i ti bezwen sipor 22 manm, setadir de tyer manm Lasanble. Si ti ganny sa, la apre, menm si Prezidan pa ti sinyen, sa prozedlwa physical planning ti pou vin lalwa apre en dele 2 semenn. Me pour fini kont, sa vot ti resevwar sipor selman 15 manm, 10 manm US ti vot kont. Ki vedir ki pour premye fwa dan sa trwazyenm repiblik, en prozedlwa i mor. Sa i en term dan langaz parlmanter. E la aprezan, gouvernman i bezwen al retravay lo en nouvo prozedlwa lo planning pour ranplas Town and Country Planning Act 1972. E bomaten, bann manm Lasanble ti enteronp zot progranm pour en pti seremoni pour mark lazournen Commonwealth. O Komiser Britanik, Patrick Lynch, ti dan Lasanble pour sa lokazyon. Ti osi annan reprezantan bann lekol. Apre ki ti'n lir mesaz Sef Commonwealth, Larenn Elizabeth, Speaker Nicolas Prea ti diriz bann manm Lasanble e bann envite dan zarden pour plant pye koko pour sa lokazyon. Swivan sa, Lasanble ti repran son travay normal. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in kontinyen son travay ozordi. Lo progranm ti annan trwa konplenan e de temwen. Sa de temwen in fer zot sesyon an prive e en konplenan ki ti pou donn son temwannyaz par Skype pa'n kapab fer li akoz problenm teknik. Premye pour pas devan komisyon bomaten ti Sidna Umbridge ki ti anmenn ka konsernan larestasyon son manman, papa e trwa frer. Madanm Umbridge i dir ki an Out 1983, letan i ti Lalmanny, e zour ki ti marye le 17 Out, i ti call son manman e papa, me enn son frer ti dir li ki son manman e papa ti'n ganny arete. Son frer ti dir li call en pti pe pli tar, e ler i ti call pli tar, i ti ganny enformen ki sa enn frer e de lezot son frer osi ti'n ganny arete. I had nothing left to say because it looks as if nobody was allowed to tell me what happened. I was in Germany. In that case, when I call again, there was nobody to speak to. I've left no choice. So I called the State House to ask Mr. Albert René, why is my mother, my dad, especially my dad, they were good friends. Why were they arrested? My dad doesn't know how to read nor to write. My mother knows how to read some French. So in that case, I asked Mrs. Shroff, could I speak to the president, please? And before she could say, I'm sorry, it is not possible, I could hear his voice in the back saying, tell her I'm not here. So I told Mrs. Shroff to tell him I heard his voice, though I'm so far away. But I will try and get a flight to come to Seychelles. So when I reach, before I arrived in Seychelles, I will let him know which date, which day, and which month. Then he should come and arrest me at the airport as well. Madanm Umbridge i dir ki son manman, papa e en frer ti ganny transfer Mahé e deteni dan Kordgard Santral, e de lezot frer ti ganny deteni Praslin. Dad was arrested because he was working, he was a contractor working at Anse Kerlan, and these two guys, Paul Louis, they called. Because my dad gave him a ride to Baie Sainte Anne, and that was the reason why they arrest him, because they said he is including with this Paul Louis, because apparently this Paul Louis was coming to overthrow the country. I don't know about it. But this guy is from England. And my brother also got arrested because he took this guy. He was working at the hospital. He gave this guy a lift to Baie Sainte Anne. But why your mother was arrested also? Why your mother? The dad, they said they were together in the truck. And the police just stopped them at Baie Sainte Anne. This is what my brother told. Just stopped them at Baie Sainte Anne, keep the truck, and they were transferred to Mahé. Lot konplenan ki ti pas devan komisyon bomaten ti Ian Delaurier. Msye Delaurier ti anmenn ka lakizisyon later son granpapa Beau Vallon par gouvernman an 1983. Wi, mon granpapa, son bann problenm son later ti konmans le 13 zen 1983. Kan i ti ganny en let sorti kot Msye Pat Lablache, ki dir li ki gouvernman i annan lentansyon pour akwarir son propriyete Beau Vallon, me i pou kit son lakaz pour li. Pandan sa letan, mon papa, mon granpapa ti annan 79 an. Pour cut the story short, son later zanmen ti for sale, OK? I ti pe viv lo son later, in ganny acquire, prezan laz 90 an, i ganny li 1.5 milyon. Ki pou fer? It shows ki ti en malicious act. Ou war? E lafanmir prezan pe rod compensation, reevalye sa later parey i ti ete. E Komisyon Laverite in anonse ki tou bann sesyon demen pou deroul an prive. Anbasader Larisi pour Sesel, Alem Alexandrovitch Kozin, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure. Pandan sa vizit, in adres plizyer size, parey fason pour devlop lekonomi le de pei, lesanz syantifik e tourizm. Anbasader Kozin in dir ki Larisi i annan gran leksperyans syantifik e ki a lavenir zot anvi fer bann leksplorasyon dan lespas avek Sesel, ki ava osi ed Sesel konpran sanzman klima pli byen. E sa i enn bann proze ki Larisi i anvi met an plas pour mark laniverser premye leksplorasyon imen dan lespas ki astronot Ris ti fer an 1961. Le 12 Avril lannen prosenn, i ava fer egzakteman 60 an depi ki Yuri Gagarin ti konplet en letour otour planet Later. We all have to fight with negative consequences of climate change, which is very important for this part of the world. This is one more sphere where space technologies could be very useful. Space is not only about the science, but it's also about saving the planet. So basically, exchanging delegations, exchanging scientific experience, launching satellites, and maybe training of Seychelles specialists. So if there is a certain political will to start this road, we can do that together. I mean, Russia is anyway ready to share its experience in various fields with Seychelles. Lasosyasyon Spor lo Delo pe kontinyen demann dimoun pour al aprann naze. I pe osi demann bann zenn pour zot montre zot lentere dan bann spor ki fer lo lanmer. Lasosyasyon Canoeing in benefisye avek 10 nouvo kayak ki in sponsor par SOCA atraver Solidarite Olenpik, osi byen ki Konsey Nasyonal pour Spor, NSC. Se ti devan bann zenn atlet dan spor lo delo ki sa donasyon ti ganny fer. Kot la Prezidan SOCA, Antonio Gopal, osi byen ki Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larry, ti remet sa 10 kayak avek Chairman Lasosyasyon Canoeing, Philippe Albert. Pour sa, mon demann tou atlet pour nou tret sa bann lekipman byen. Sa 10 kayak in kout lavaler 140 000 roupi e sa bato RS Venture ki li kapab servi konman en bato lantrennman in kout 220 000 roupi. E byensir, plis detay dan bann nouvel spor taler avek Vitana. Dimoun ki'n obzerv plenn lin yer swar in kapab remarke ki lalin ti pli gro ki labitid. Sa se akoz i ti trouve pli pros avek nou. Nou zournalis Gabriel Robert ti obzerv sa lalin avek astrononm e kosmolog Seselwa, Msye Jacques Hinard. Ti lo twa Coral Strand ki nou ti rankontre Jacques Hinard. Sa lastrononm Seselwa ti'n envit nou pour obzerv plenn lin apartir teleskop sa lotel. Sa fwa si nou ti vwar li pli gro e pli kler ki labitid. Sa se akoz i ti trouve pli pros avek Later, sa ki pe fer sa fenomenn ganny apele supermoon. Yer swar, distans ant Lalin e Later ti 357 404 kilomet dapre bann reflekter NASA. Sa reflekter ti enstale lo Lalin pandan misyon Apollo 11 an 1969. Normalman, Lalin i 400 000 kilomet avek Later, sa ti donn lenpresyon ki Lalin ti 15 poursan pli gro ki labitid. Dapre Jacques Hinard, sa distans Lalin i kapab annan konsekans lo mare e mouvman dan Later ki okazyonn tranblemanter ek eripsyon volkanik. Pandan sa lobzervasyon, astrononm Hinard ti'n dir nou ki Lalin pa le sel lobze seles ki pe fer letour Later an se moman. I osi annan en pti meteorit ki apel 2020 CD3 ki pe tourn otour nou planet. Sa lobze ki pa pli gro ki en loto ti ganny dekouver mwa pase. Sa fenomenn gro plenn linn pou repete le 8 Avril, e la lalinn pou ariv 375 034 kilomet avek Later, i pou pli pros ankor avek nou planet par 370 kilomet. E akoz sa supermoon yer swar, Departman Lenerzi e Sanzman Klima in averti ki pou annan mare o ziska 2 met oter ant 5 er e 7 er diswar demen ziska Sanmdi. Sa lavertisman i aplik pour Mahé, Praslin e osi La Digue. Bann sitiasyon kot delo i mont lo semen i kapab repet ankor, alor sa departman pe konsey bann dimoun ki lo delo e osi bann ki pe servi semen lo lakot pour pran prekosyon. E bann nouvel an bref ti dernyen size dan bilten, nou ava revwar bann gran tit avan kite. Reprezantan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante i dir ki Sesel i parmi bann pei Lafrik ki pli byen prepare pour detekte e reazir si okenn ka viris korona i ariv dan pei. Minister Lafanmir i anons lentansyon pour ranplas saler paran ki vey zot zanfan dezabilite par en allowance ki pli o, me i annan serten konsern parmi bann paran. Lazans Proteksyon Sosyal i dir ki i pou kout zot anviron 14 milyon roupi an plis par lannen pour sa lasistans 750 roupi pour pey servis vey zanfan ki Prezidan in anonse. Lasanble Nasyonal pa reisi ganny sa de tyer sipor ki neseser pour reanvoy prozedlwa lo Planning kot Prezidan pour laprouvasyon. E aletranze, Prezidan Sinwa i vizit Wuhan, lavil kot coronavirus COVID-19 ti konmanse, e anonse ki sitiasyon coronavirus i aprezan anba kontrol dan sa pei. E vwala, se la kot bilten i terminen, e mersi pour swiv.